Buenos días, abuelita. ¿Qué horas son? Abuelita, ¿qué horas son? Dejo las rudeces por un día, al menos. Ok, voy a ir por... bueno. ¿Estaban ahí o yo me olvidé? Bueno, en fin. Hola, chicos. No sé si llegaron antes o llegaron después. Hoy llegué tarde. Pero bueno. Hola, chicos. El día de hoy vamos a continuar jugando prácticamente la tercera parte. Can you just go to sleep already? Can't sleep. Guess I'll just scroll for a bit. Can't sleep? Just pop a sleeping pill. Man, that pill's hitting me hard. Huh? Is that a mosquito? Gotcha. Did you just hit me? Ugh, snoring is the absolute worst. Make it stop. What's that smell? Oh, gross. He's letting out non-stop farts. Quick, pull the blanket over him. It's freezing. The blanket stinks. We can't give it to her. Let's just turn up the heat. Ugh, what is that awful smell? It's the socks. Get them off. Can you just go to sleep already? This is the level. Ya que les digo, este juego tiene muchas propagandas, así que vamos a continuar el juego. Prácticamente sería la parte 3 de nuestro I Am Cat. Prácticamente soy un gato. Y pues bueno, iba a venir aquí para fijarme la hora. Si recuerdan, en el capítulo anterior, lo que pasó fue que yo rompí una botella. Después rompí otras dos, pero al parecer esas botellas no eran. Entonces nuestro objetivo es buscar más botellas como esa. Ok, ese va a ser el objetivo. Y después lo que vamos a hacer va a ser 5 platos, eso es facilito. 5 jarrones. Y a ver, son las 3 de la tarde. Uf, qué tarde. Pero bueno. Una parte de dotseo. Mira, les voy a decir 5 cosas de dotseo, ¿ok? Las dos primeras prácticamente no importan. Ya rompí 5 platos. Se me cayó, abuelita, me quedé. Aquí no llegas. Ok, ya el objetivo, ya. Ahora sí, a romper 3 botellas. Como les digo, este juego tiene 1 millón, pero 1 millón de propagandas. Pero bueno, ya, a buscarlas. Un pez. ¿Qué haces aquí? Bueno, ya que no importa el pez. Lo que importa, no estarán aquí. Creo que sí, ¿no? ¡Ay! Oh, hola. ¿Quieres un regalo? Yo soy misionera de la Iglesia de Jesucristo de los Santos de los Últimos Días. Y este es el libro de Mormón. Y habla específicamente de Jesucristo. Este libro ha cambiado completamente mi vida. Y si tú quieres uno, podemos dártelo. Tenemos un montón. Podemos enviar uno a tu casa. Solo tienes que hacer clic en el enlace de aquí abajo y te lo entregaremos. Déjenme me acomodo bien, porque estoy incómodo y ya está. Perdónenme por el ruido, por favor. Solo espero que tengan una linda tarde. Listo. Justo las 2 botellas que busqué. Una. Y 2. Quítame. Que me muero. Ya no hice nada. Yo no hice nada. Yo no hice nada. Oh. Ay, ¿qué ha pasado? Abuelita mala me pegó.
¿Por qué me pegas, abuelita? Bueno, en fin. Pues mira, no ve que te gustaban las plantas. Bueno, ahora se limpia la casa, ¿no? ¿Dónde está? ¡Fuera! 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 Buenos días. You're going to for me. Bueno, ya, ahora sí. Tira de la caca de la caja de arena. ¡Ew! ¿Esto se come? Supongo que no, ¿no? Fuera. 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 Ay. Cállate, viejo. Y fuera. Me está escribiendo. A ver. Vaya, oí el caos del otro lado de la ciudad. Creo que será mejor que no te enfades. Ahora mostremos un poco de amabilidad. Te estoy enviando las tareas. Encuentra el pez y devuelve el recuerdo. Ah, bueno, eso es algo. Porque yo me quiero comer al pez, pero bueno. Yo recuerdo haber visto a ese pez. Creo que es ese, ¿no? Sí, creo que sí. Porque es lo único que lo veo afuera. Fuera. Fuerza. A ver, creo que es este. Me lo llevo. Ay, ya. Tengo que tener cuidado con estos brazos. Listo, ya está. A devolver al pez. ¡Listo! Mueve el robot a tu cama. Lo voy a hacer todo. ¿Por qué le dicen robot? Se llama Bablet. ¿O cómo le puse Wally? Si no, Wally. Wally, no te enojes. Estoy apresurando, ¿ok? Duerme. ¡Duerme! Alimenta a los peces. Bueno. Vale, no es tan difícil. No es tan difícil alimentar a un pez. Hola, ¿quieres un regalo? Yo soy misionera de la Iglesia de Jesucristo de los Santos de los Últimos Días y este es el libro de Mormón y habla específicamente de Jesucristo. Este libro ha cambiado completamente mi vida. Y si tú quieres uno, podemos dártelo. Tenemos un montón. Podemos enviar uno a tu casa. Cabeza vieja. Vale, vale. Martín eligió por no sé qué cosa. Esto. ¿Qué es eso? Oh, qué bueno, comidita. ¿Cómo tiro la comida? ¿Así? Ah. Ahí tienen. Perfecto. Ahora qué dice. Vierte agua fría en una taza. Bueno, no es tan complicado. Solamente es verter agua fría. Hola, abuelita. Vaya, abuela, no me hace caso. Bueno, ahora sí. Uy, no, eso no. Esto. Lo tengo que encender y cuando lo encienda tengo que poner. Yo soy misionera de la Iglesia de Jesucristo de los Santos de los Últimos Días y este es el libro de Mormón y habla específicamente de Jesucristo. Este libro ha cambiado completamente mi vida. Un millón de veces. Y si tú quieres uno, podemos dártelo. Tenemos un montón. Podemos enviar uno a tu casa. Solo tienes que hacer clic en el enlace de aquí abajo y te lo entregaremos junto con un mensaje muy especial. Nos vemos. Perfecto. Ahora agarro esta tacita y la pongo aquí. Sí. Tengo agua fría. ¿Esa no? Bueno, intentaré en una de estas. A ver. Enciendo la agüita. Y agua frita.
Pero aquí ya tengo el agua fría. Ya verte agua fría. Déjenme un anuncio para ver Hola, dónde es. ¿quieres un regalo? Yo soy misionera de la Iglesia de Jesucristo de los Santos de los Últimos Días y este es el libro de Mormón y habla específicamente de Jesucristo. Este libro ha cambiado completamente mi vida. Y si tú quieres uno, podemos dártelo. Tenemos un montón. Podemos enviar uno a tu casa. Nunca vas a dejar de procrastinar si no haces esto. Y no es otra agenda ni más fuerza de voluntad. La procrastinación no es flojera, es miedo escondido. Tu mente te está frenando porque siente que hacer eso es peligroso. ¿Peligroso por qué? Porque si haces ese cambio, podés fallar, podés ser criticada, podés salir de lo conocido. Ah, pero dime de allá. Vamos a ver. Uy, casi se rompe. Bueno, después me tengo que llenar mi platito, ¿no? Oh, hola, ¿quieres un regalo? No. Yo soy misionera de la Iglesia de Jesucristo de los Santos de los Últimos Días y este es el libro de Mormón y habla específicamente de Jesucristo. Este libro ha cambiado completamente mi vida. Y si tú quieres uno, podemos dártelo. Tenemos un montón. Podemos enviar uno a tu casa. Solo tienes que hacer clic en el enlace aquí abajo y te lo entregaremos junto con un mensaje muy especial. Nos vemos. No quiero una que valga $1000. A ver, agüita. Perfecto. Es mi casa. Es mi casa. Espérame, Palmera, tengo que vivirla. No viví nada. Puedes ser amable cuando quieres ser amable. Aún así, nuestra banda necesita sus suministros. Consíguelos tan pronto como puedas. Como suministros. Deja de presentar. Romper la alcancía. ¿Pero para qué? ¿Romper la alcancía? ¿Solo eso? Solo eso. Uy, pero la abuela me va a matar. Bueno, igual. ¿Me estás cambiando? Ay. No le quiero saber. No. Ya se durmió la vieja. Ay, qué bueno. Ya se durmió la vieja. Chica. No, sí, sí. No, abuelita, yo no fui. Te lo juro que yo no fui. Fue robot. Fue Wally. Te lo prometo, abuelita. Yo nunca te he mentido. Fue Wally. En serio, abuelita. Fue Wally. Veo que no vas a ningún lado sin comida. ¿Cómo manejas un cuchillo para cocinar? Claro, ve a la cocina. Sube la radio. ¿Cómo la radio? ¿Qué suena? Ah, ya. ¿Pero dónde está la radio? ¿Qué es? ¿Dónde está la radio? ¿Qué es? ¿Dónde está? Ya. Pero tengo que ver otro anuncio para... ¿Cuál es el volumen? Ay. Esto me va a caer. Bueno, el objetivo... A ver. Hola, ¿quieres un regalo? No. Yo soy misionera de la Iglesia de Jesucristo de los Santos de los Últimos Días y este es el libro de Mormón y habla específicamente de Jesucristo. Dice Mormón, este libro ha no de cambiado Mormón. completamente mi vida. Y si tú quieres uno, podemos dártelo. Tenemos un montón. Podemos enviar uno a tu casa. Ay, bueno, bye chicos, ya se nos acabó el tiempo. ¿Ok? Chao. Chao chicos.